Awle, tui nan zoh rero laimi pa hi tui kan leitlun minung hmuahhmuah lak ih sang bik a si ih a hmin cu Sultan a si. Hi, my name is Sultan, tallest man. Amah a san vekin a kut zaphak khal a hlai zet ih pacang hmai hman a khup thluh thei. A kedam hruk ding hman bazar ah lei ding a um ve lo, cun mawtaw zaran men ah a tlim ve lo. Hi vek ih a san cun nang le kei cu nauhak zoh in in zoh men ding, cule thil le ri a hmanmi khal a hrangah cun a lemte vek men an bang. Sultan hi Turkey ih suak a si ih a san lam cu meter 2 le centimeter 1, pi 8 le zungpi bok 2 le hrek ih sang a si. Innsang kapi cu a hrangah cun a niam zet ih phone zaran pawl cu a fate tuk, ihkhun zaran men khal a hrangah cun a tawi tuk. Cuihsin mawtaw zaran men cu a fate tuk. A san tuk takah an ram ah amah theih lotu an um lo. A dunglam ih to nga pang cun a hahdam lo zet ding nain electric meiti tuahtu dingah cun a ṭha zet ding hi. A ṭih bikmi cu ceiling par ih pangka khi a si. A hrukmi hmuahhmuah cu a dangte ih tuahsak ṭheh an si. A but khal cuti thotho. A san cu leitlun ih ketum bik neitu a si ih kuttum bik khal a si thotho. A sannak hi a duh zet fawn. Mi sang bik sinak in ziangmi in si na di lo riamter bik ti an sut tikah ka diriamnak bik cu mi zokhal ka zoh niam thluh thei ha, ka lo capoh men si kha aw. Sultan hi mi aipuang thatho thei zetmi a si. Sihmansehla thungaingai te ti ahcun a aipuang thei ve ringring ce lo. A san cu kum 10 a kim ah a thluak ih taksa hleifuan pawl cu doctor in an hmu. Hi thluak ih um taksa hleifuan pawl cun a taksa cu cat loin a ṭhanter reromi a si. A tum tuk ruangah tlawngkai khal an siang lo. Curuangah a unau pawl ih tlawng ṭum caan a rak bawh ṭheu ih cutiin amah tein ca a zir ṭheu. A hung pitling ve vivo ko nain hna a hmu thei lo, mawtaw khal a mawng thei lo ih nupi khal a nei thei lo. Cutiin a besia vivo ih nikhat cu a ihthah lai ah a ke a khawng ngah pang. A ruangrai ruangah sizung cun ni 10 sung rori an tuamhlawm thei lo bet. A feh theinak dingah kianghrol cun a bawm nain a ke a tum tuk ruangah a ṭha lohli thei lo ih thlakhat sung rori feh dan a zirh phah. Hringnun a hman caan tam sawn cu mi zaran vekin a hmang ve thei lo, ca khal mi vekin a zir thei lo ih mi zaran vekin tuamhlawm awknak khal a tuar ve lo. A ruang tum tuk ruangah, asinain a soisel aw hrimhrim lo, ka ruangpi hi Pathian ih pekmi laksawng a si, tiah a ti. My body is a gift from God. A netnak ahcun leitlun ih milar bik a sinak cun a ra larter thlang. Guinness Book of World Record ih theihpitnak a ngah hnu cun a nun cun a thleng danglamter riai. Cutawk ih Japan, Brazil, Cuba le a dang ram 125 ah khual a tlawng thei. Zet ah hnangam tein a cawlhuah hi thei thlang ih sungkhat unau pawl thawn a caan a hmang rero. Lenglam ih zoh cun mi piangsual danglam zet a bang ko nain a sunglam ahcun mi zaran vek thotho a si. Hmailam caan hrangih suangtuahmi sunmang khal a nei ve. Cucu tipi thuanthum kap ih a duhdawt zet dingmi a nupi thawi hringnun hman khi a si. Harsatnak le a sunmang pawl a pahsuak ṭheh thei hnu cun leitlun mizakip parah thutawite a cah ve. Cucu milian hi an landan men ruangah thu va ṭhensak ding kan si lo. Kan duhdaw aw ding ih zah aw ton ding kan si. Ziangmi bikin so Sultan cu Asian ih superhuman si dingin a canter ti le a sannak ruang khalah a si lo ih a kut le ke tum tuk ruang khalah a si cuang lo, a thinlung bik khi a si. Awle, leitlun ih sang bik ih thuhla tawite theihkohnak ih in rak thlirsaktu nan zate par khalah siseh, follow, like, share-nak te thawi in rak bawmtu nan zate parah tampi kan lungawi zet.